veteranu sira iha papél importante ba konstrusaun Estadu RDTL, sai di'ak liután ba futuru oan no bei-oan sira. Asuntu ne'e hato'o husi Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur ba jornalista Televizaun Timor Post, sesta-feira, loron 1 fulan Marsu, tinan 2024. Hafoin partisipa misa agradesimentu aniversáriu loron veteranus ba dala hitu iha Igreja Balide, Dili. Jenerál Lere Anan Timur hateten, loron 3 fulan Marsu hanesan loron ne'ebé lori naroman ba povu no rezisténsia armada, tanba baze apoiu rahun hotu-hotu lakon esperansa, nune'e veteranu sira ne'ebé rai ba jerasaun foun sira. Tanba ne'e tenke respeita malu, fiar malu, pasiénsia no tenke halo sakrifísiu. La'ós hakarak ohin de'it no ohin akontese kedas, presiza lori tempu. Segunda kona 3 de Marsu ne'e, ne'e lori naroman fila fali ba ita-nia povu. Maibé kuandu baze apoiu rahun, hotu-hotu lakon esperansa, lakon, la iha, quer dizer, morál tun, la dezesperadu, mas 3 de Marsu lori fila fali naroman ba ita-nia povu, ba ita-nia rezisténsia. Tanba ne'ebé maka, ne'ebá maka ita reorganiza fila fali ita-nia rezisténsia. Tanba ne'e maka veteranu sira iha valores, iha prinsípius ne'ebé ke rai ba jerasaun foun sira. Ida maka tenke atu la. Rua, tenke respeita malu, fiar malu. Tolu, ita tenke pasiénsia, ita tenke iha espíritu sakrifísiu, ita labele hanoin katak buat sira ne'e hotu-hotu akontese agora, lae. Lori tempu. Di'ak, progresu lori tempu. Uluk ne'e, ita dehan demokrasia, maibé uluk ita fila la. Iha vida demokrasia la iha tanba imi-nia. Ami ai-laran iha demokrasia tanba imi-nia, ami krítika, atu krítika. Entaun katak ohin loron ne'e, entaun, objetivu ne'e, meiu ida. Independénsia meiu ida, halo oinsá ita-nia povu atu moris di'ak, moris hakmatek, moris haksolok. I ita-nia ukun-na'in sira ne'ebé hotu ne'e, labele hanoin katak sai ministru ida ka sekretáriu Estadu ne'e oportunidade, labele. Tenke mai sai na'in-ulun atu serví. Hanesan uluk veteranu sira serví ba ita-nia rai, ita-nia povu, barak fakar sira-nia rai, sira-nia. I agora sira tuur iha ukun ne'ebá ne'e atu serví ita-nia povu. Tanba ukun-an nia objetivu ne'e. Tuir Lere, objetivu husi ukun-an ne'e hanesan meius ida oinsá mak povu bele moris di'ak, moris hakmatek no moris haksolok. Reportajen Sabina Sansa, Nono Mesquita, Televizaun Timor Post.